Наступны прыпынак — Камсамольская. Паважаныя пасажыры, наш тралейбус рухаецца па маршруту нумар 108. Прыпынак Камсамольская. Дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Маяковскага. Маяковскага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Спартыўная школа. Прыпынак Спартыўная школа. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Белтэлекам. Прыпынак Белтэлекам. Наступны прыпынак праспект Машэрава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак праспект Машэрава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак МОПРА. Прыпынак МОПРА. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Зялёная. Вуліца генерала Папова названа ў гонар савецкага ваеначальніка, генерал-палкоўніка, удзельніка Першай сусветнай і Вялікай Айчыннай войнаў. У 1941 годзе камандаваў корпусам, часці якога вялі цяжкія абарончыя баі ў раёне Брэста. Васіль Сцяпанавіч Папоў прымаў удзел у аперацыі па вызваленні Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Войскі пад яго камандаваннем вызначыліся пры вызваленні Смаленска, Брэста, фарсіраванні ракі Одэр у Германіі. За ўмелае кіраванне войскамі, паспяховае фарсіраванне Віслы, знішчэнне групоўкі праціўніка ў Торуні, Польшча, і праяўленую пры гэтым мужнасць і гераізм у 1945 годзе удастоены звання Героя Савецкага Саюза, узнагароджаны двума ордэнамі Леніна, пяццю ордэнамі Чырвонага Сцяга, двума ордэнамі Суворава першай ступені, ордэнам Кутузава першай ступені, ордэнам Чырвонай Зоркі і іншымі ўзнагародамі. Гады жыцця 1893-1967. Зялёная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Цэнтр маладзёжнай творчасці. Цэнтр маладзёжнай творчасці. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Беларусбанк. Прыпынак Беларусбанк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Вяслярны канал. Прыпынак Вяслярны канал. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак 28 ліпеня. Прыпынак 28 ліпеня. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Цэнтральная. Прыпынак Цэнтральная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Светатрон. Прыпынак Светатрон. Канцавы прыпынак.